cawˬ ve meuˇ ceˇ tuˬ nawˬ htaꞈ vaꞈ k'awꞈ, teˇ hinˉ k'awˇ ha hkawꞈ chi suhˍ hk'awꞈ htaˇ, shaˍ laꞈ lo yawˇ taꞈ chaˇ kawꞈ taˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ G'uiˬsha shehˆ yuˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw ve ngaˇ chi cawˇ yehˬ hk'aw teˇ yehˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. Piˇ chaw mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve meuˇ ceˇ tuˬ nawˬ htaꞈ vaꞈ k'awꞈ, teˇ hinˉ k'awˇ ha hkawꞈ chi suhˍ hk'awꞈ htaˇ, shaˍ laꞈ lo yawˇ taꞈ chaˇ kawꞈ taˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ G'uiˬsha shehˆ yuˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw ve ngaˇ chi cawˇ yehˬ hk'aw teˇ yehˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. KLBBS, KLBBS, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, maˇ heˆ maˇ bawˬ maˇ hpawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ heˆ ve, G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ nehˬ hui, tawˆ laˇ lawˬ, chi aꞈ lawˬ, hk'a peu-eˬ awˬ pon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Piˇ chaw mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve meuˇ ceˇ tuˬ nawˬ htaꞈ vaꞈ k'awꞈ, teˇ hinˉ k'awˇ ha hkawꞈ chi suhˍ hk'awꞈ htaˇ, shaˍ laꞈ lo yawˇ taꞈ chaˇ kawꞈ taˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ G'uiˬsha shehˆ yuˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw ve ngaˇ chi cawˇ yehˬ hk'aw teˇ yehˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. KLBBS, KLBBS, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, maˇ heˆ maˇ bawˬ maˇ hpawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ heˆ ve, G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ nehˬ hui, tawˆ laˇ lawˬ, chi aꞈ lawˬ, hk'a peu-eˬ awˬ pon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬ lo shaˍ lo heˆ, KLBBS, chaw liˇ vaˇ liˇ heˆ, KLBBS, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, maˇ heˆ maˇ bawˬ maˇ hpawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ heˆ ve, G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ nehˬ hui, tawˆ laˇ lawˬ, chi aꞈ lawˬ, hk'a peu-eˬ awˬ pon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la chehˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ tuˬ nehˬ lo hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Ceˇ tuˬ nehˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve awˬ lawn kaꞈ hto maˍ laˇ ve leh, bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nehˬ ve kanˉ g'aw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Eˇlaˍzaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e ha lehˬ ha k'a laˬ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve hto maˍ laˇ tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ceˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Kanˉ hto laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na leh, ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi awˬ hawˉ hk'aˆ awˬ nyi kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te-a ve law le. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ nyi hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ jiˆ tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ chi oˇ ve shinˉ nyi ve zeˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ bvuhˆ venˇ leh awˬ yeuꞈ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve, maˇ heˆ k'o mvuhˇ Yeˍsuˆ g'aˇ taˇ hpehꞈ yeˇ neˆ tehꞈ k'oˆ-a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hpu tanˇ maˇ shaw law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'a leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ htaˍ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hawˉ hk'aˆ awˬ nyi tehꞈ te tuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ hpu tanˇ shaw tuˬ yoˬ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ pon teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e k'awꞈ tanˇ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ shiˍ laˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ la ve ngaˬ hui ve kanˉ maw paˍ awˬ hoˉ, nehˬ ve kanˉ maw paˍ awˬ hoˉ htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le laꞈ sheh caˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Leh bon awˬ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Ciˉ tuˬ nehˬ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ awˇ leh te laˬ chehˇ ve, bawˇ shiˍ hteˆ ve teˇ hk'awꞈ le te laˬ chehˇ ve hk'e chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve kaꞈ, g'a hteˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ tawˆ-e taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ pon yawˇ hui iˉ kaˆ dawˬ tuˬ, iˉ shiˍ dawˬ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Pawehˇ awˬ maˇ peuˬ sheˍ, pawehˇ awˬ cawˬ sheˍ, nyiˇ pawehˇ lehˬ g'a hteˆ tuˬ sheˍ naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hpu tanˇ shaw g'a ve le, suhˍ shehˉ hpaˆ g'a taˍ law le. Yehˇ ve kaꞈ suhˍ shehˉ hpaˆ yehˇ poˬ, awˬ nyiˇ pawehˇ awˬ pon tiˉ k'o maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ geh lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le k'awꞈ tanˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ suhˉ A B pehˍ ve awˬ hk'aw lo A hk'aw lo hkawnˍ moˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ pawˆ hteˆ leh, awˇ pawˆ g'aˇ leh teˇ pawˆ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ semi final taˆ-e-oˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ, oˇ teˇ pawˆ hk'e le oˇ suhˉ hk'aw maˇ piˇ awˬ leh ha lehˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le, yaˇ teˇ g'uiˬ co caˇ laˇ ve g'aꞈ le. Maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ, cheuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma seˆ daꞈ maˇ yeˬ ve pa taw maˇ g'aˇ ve naˉ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ caˍ law le. Uiˍ tu la gehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ moˍ kaꞈ caˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui neˇ piˇ a shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a leh beˇ maˍ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ oˇ suhˉ hk'aw taˆ ve le. Caˇ k'awꞈ nyi-a k'o, England Argentina hk'e ve, Spain ပြင်သစ် hk'e ve, hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Tuˬ maˍ taˍ kuˬ maˍ taˍ teˇ deˇ ve le. Teˇ peu-eˬ ceh ve, teˇ hk'ehꞈ ceh ve, teˇ maˬ ceh ve a ceh te leh g'a sho k'ai-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le, shaˍ tiꞈ maˇ te leh. Chi pa taw leh ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ pon tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ nyiˇ pawˆ g'a hteˇ tuˬ cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi ve tanˇ laˇ luˬ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, g'a ga hteˇ laˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ ve လှုပ်ရှားမှု teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ peuˬ k'ai ve aˬ laˬ awˇ ngaˇ chi shehˉ hk'e gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ teˇ hk'awꞈ ma yehˇ tuˬ ve awˬ bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ nyiˇ shehˆ teˇ shawˍ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ baˆ jehˇ shawˍ ve nyiˇ ha shehˉ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, suhˍ chi hpaˆ tiˉ yehˇ peuˬ sheˍ ve pa taw leh, yehˇ k'ai g'a tuˬ sheˍ tehꞈ kaꞈ dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw, yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a leh k'awꞈ te k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'e htaˇ yoˬ le. Kuiˬ hk'aˇ g'a iˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a taˆ e leh awˬ hk'aw leh final taˆ e tuˬ yoˬ. Final kaꞈ g'aˇ e leh naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi awˬ nyi ma hk'aw keu a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ nehˬ le. A shu kaꞈ bawˇ shiˍ hteˇ ve g'a ga ve teˇ tiˉ ve le, maˇ g'a ga ga hteˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ pa taw nyi ma hk'aw cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi leh ngaˬ hui bvuhˆ venˇ leh g'uˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ k'aw jeˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh shiˉ peuˬ shehˆ nyi leh ngaˇ nyi leh hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui shiˉ lo shehˆ venˇ suhˉ leh hoꞈ hkoˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˬ na leh ve yoˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma maˍ gaˍ daˍ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo Wanˬ hui Nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ hko maˬ teˇ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma Noˉraˍ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Bawˬ hkoˆ suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ yawˇ taˍ ve aˉ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon bon hkawˇ maˍ ve hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Meh meuˇ naˆ maˇ naˆ sheˍ ve 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Ceˇ inˇ hpawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ leh saˍsaˍnaˍ vaˇ hk'aw lo KLB venˇ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo saˍsaˍnaˍ vaˇ hk'aw lo chehˇ ve shaˍ lonˉ taˍ awˬ leh ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ le. Shaˍ ma Kiˬ Hkiˬ Htawˇ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Eˍ yaˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, Yanˇ hkaˇ lo chehˇ ve uˉ yuˇ daꞈ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ 12 naˍ riˍ le, bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh ngaˬ hui shiˉ k'aw jeˬ bon lawˬ ve te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo sheh k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui geh teˇ geh bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh a shaꞈ la piˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Neˬ Liꞈ hpu co e htaꞈ dawˇ nawˇ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ geh k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpawnˬ gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu taw g'aw ve geh teˇ geh, LBC ve mawˇ htawnˍ htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka daˆ uiˍ ve 4, ka daˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve, nawˬ hui yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ, nawˬ a shaꞈ yawˇ awˬ bon hk'aw ha shaꞈ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve kanˉ htaˇ te k'ai sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ co co maˇ yeˬ. Co ha teˇ kuiˬ shehˍ k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ co ha teˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai la ve yaˇ k'ai yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yawˇ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ a loˍ te k'o, te k'o, co co a shaꞈ g'a yoˬ. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui awˬ pon co co chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ heˆ. Teˇ kuiˬ teˇ yanˇ chehˇ kuiˬ awˬ pon yoˬ, pon yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ. G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ nawˬ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw ve awˬ ceuˬ co co maˇ yeˬ, co ha teˇ hkui shehˍ k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ceh tiˉ, co ha teˇ hkui lo shehˍ k'ai la ve yaˇ k'awꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ a loˍ te k'o, ve k'o co co a shaꞈ la yoˬ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw k'o hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meuꞈ liꞈ naˍ baꞈ 410 hpehꞈ ve yoˬ. K'a meuꞈ liꞈ naˍ baꞈ 410 awˬ lawn lonˉ htaiˍ hk'awꞈ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3, awˬ tawˆ ehˉ 14 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ veuˬ. Heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chi taˆ e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ chi taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ haiˬ htaꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ nyi bawˬ leh, yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, yawˇ te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh te ve tehꞈ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ geh yawˇ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon daˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˆ ve 11, ka naˆ ehˉ 1, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. So, do, mi, mi, do, so, mi, do, do, mi, so, do, mi, mi, so, mi, do, so, mi, so, do. Sheˍ. Mehˆ k'ai ve chaw htaꞈ yawˇ ca leh kuˬ chehˇ, yaꞈ k'aw yaꞈ leh te toˇ chehˇ pa htaˇ, ngaˬ geh laˇ-oˬ, yawˇ ve bon hkawˇ maˇ chehˇ, jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi g'a kaꞈ, veuꞈ kuiˬ k'ai leh, awˬ hk'oˆ htaꞈ taiˍ ve, mehˆ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ laˇ, nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ve hkawˇ hk'aw yuˬ, venˇbaˆ yaꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ suh ve yawˇ hk'aˇ suh ve mehˆ ve chaw htaꞈ leh Yeˍsuˆ geh yuˬ laˇ, co ha g'a nuˇ nyi maˇ luˬ pa htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw yawˇ hui htaꞈ shehˍ maˇ, co ha teꞈ kuiˬ yawˇ hui htaꞈ shehˍ maˇ. Veuꞈ kuiˬ k'ai leh, awˬ hk'oˆ htaꞈ taiˍ ve, mehˆ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ laˇ, nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ve hkawˇ hk'aw yuˬ, venˇbaˆ yaꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ suh ve yawˇ hk'aˇ suh ve Yeˍsuˆ htaꞈ ha k'a leh ga piˇ tuˬ k'ai, teˇ nyi le Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai, g'a nuˇ pa htaˇ gaˬ paiˍ paiˍ htaˇ cawˬ tuˬ, mehˆ k'ai pa htaˇ Yeˍsuˆ geh laˇ tcuh. Veuꞈ kuiˬ k'ai leh, awˬ hk'oˆ htaꞈ taiˍ ve, mehˆ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ laˇ, nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ve hkawˇ hk'aw yuˬ, venˇbaˆ yaꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ suh ve yawˇ hk'aˇ suh ve K'a muiˬ le nyi a hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ jawˇ jawˇ nawˬ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, KLPPS dawˇ nawˇ shinˉ nyi ve taˇ tuˬ taˇ taˍ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui shiˉ k'awꞈ ceˬ po lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aw awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, shu htaꞈ pehˍ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ laˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ co leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကြားနာရမယ့် တရားဒေသနာနဲ့ သက်ဆိုင်သော ကျမ်းချက်ကို ကျွန်တော် လားဟူလို ဖတ်ပြီးမှ အထူးဆုတောင်းမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကောရိန္သု ဩဝါဒစာ ပထမစောင် အခန်းကြီး 3 အငယ် 6 ကနေ 9 တိုင်အောင် ဖတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ 1 ကောရိန္သု liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ te taˍ leh Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Hk'e te leh, te shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ uiˍ ve maˇ heˆ. Uiˍ la yeˬ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ uiˍ ve yoˬ. Te shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˬ lehˬ, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve ti mi leh G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ve ha k'aˉ ve awˬ bon lehˬ, teˇ shawˉ naꞈ le le ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ te leh, mehˆ muiˉ naˆ-e leh ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le biˇ chehˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ taˉ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ shiˉ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˉ leh shiˍ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ nawˬ ve tcuh yaˇ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ leh, yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ yaˇ hu duˬ hui kuiˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve nehˬ siˉ g'uˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ lo hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw ce la taˍ ve a poˍ shaˍ lo yawˇ taꞈ chaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ awˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ coꞈ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Liꞈ hpu cuˇ yehˬ te laˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ teˇ maˬ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ hu tawˆ leh, kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ te k'ai chehˇ chiˇ aꞈ k'ai chehˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpaw k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ g'uˇ suhˍ kanˉ te k'ai g'a tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, yaꞈ nyi shinˉ nyi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ htoꞈ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ ve htaꞈ bon lawˬ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te laˬ taˉ peuˬ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai taˉ laˇ peuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ bon tcuhˉ peuˬ miˬguiˬ lo g'a te taˍ ve maˇ k'ehˬ ve cehˬ jaˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ dawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ te leh ngaˬ hui meuˇ ceˇ oˇ suˆ vaꞈ tawˍ aˉ leh vaꞈ hkuˇ shuˉ awˬ kaˍ lo cawˬ taˍ ve hk'aw tcuhˉ lo miˬguiˬ htaꞈ bvuhˇ tawˍ leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kaꞈ, uˉ peunˍ paˍ hpawˇ lo a hkaw anˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, liꞈ taˍ lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te laˬ leh, yaꞈ nyi g'a te hpehꞈ la ve awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ htaꞈ shaˍ shaˍ naꞈ miˬguiˬ hpehꞈ la leh bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a leh te k'ai g'a tuˬ a hkaw anˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma gu g'aꞈ te k'ai maˇ g'a taˍ ve pa taw, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ miˬguiˬ leh te k'ai tuˬ ve gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ awˇ leh sheh k'ai chehˇ ve cawˇ oˇ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve shaˍ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh hk'a dehꞈ maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ henˇ la jawˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ha leh nyiˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh hk'a gaˬ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ henˇ peuˬ g'a tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'awꞈ te leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve henˇ ve jawˬ ve, shawˉ ve leh chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Henˇ paˍ jawˬ ma htaꞈ ga piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ moˍ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh yawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh yehˇ k'ai laˇ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ceˇ tuˬ nehˬ te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ, kanˉ bon paˍ awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, chi mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw te tuˬ gu taˍ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh nehˬ ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ hpaˍ hto maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ yawˇ hui maˍ k'ai hto k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ le le kaꞈ, biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း lonˉ htaꞈ te laˬ ve chi hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ vuiˬ pehˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ leh hto chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nehˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ ceuˬ le hpehꞈ la biˇ la tcuh piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ teˇ maˇ heˆ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ ve hiˉ maˬ cawˬ ve pa taw teˇ nehˬ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve nehˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ caˉ te leh nehˬ nehˬ teˇ caˉ te leh Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ g'aˇ uiˍ la leh huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ maˬ le le awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, nehˬ teˇ maˬ le le kanˉ g'awˇ shehˍ hpaˇ leh kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e bon tcuhˉ peuˬ lo awˇ leh sheh k'ai chehˇ ve kanˉ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh htaꞈ na kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha geh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ awˇ leh sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le chi hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ te g'a chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a lawˬ aꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ chehˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ bon yehˬ awˬ pawˆ awˬ kuiˬ lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'a biˇ chehˇ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui lehˬ venˇ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, venˇ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ oˇ suhˉ ngaˇ maˬ hk'aˆ kuiˬ htaˇ shawˍ k'o 15 hk'aˆ hk'awꞈ hk'aˆ hk'a gaˬ teˇ geh awˬ ti pawˇ daꞈ leh, shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ k'o chi hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hui hawˍ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve ha lehˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ tcuhˉ k'aw leh g'a chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, venˇ hk'aw lo chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a te chehˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ aꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hehˉ paˍ liꞈ kaˇ laˇ hpu liꞈ hk'e ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ hu chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve, teˇ nyi po teˇ nyi yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, naˬ gu piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi kanˉ teˇ hpaˍ ca leh g'aˇ ga leh a shaꞈ hu laˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, chehˇ g'a chehˇ taˉ peuˬ, caˇ g'a dawˬ g'a taˉ peuˬ, tanˇ g'a luˬ g'a taˉ peuˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh keu laˇ tuˬ awˬ pon yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon chi a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo haiˬ ve meuˍ ve Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Tawˆ la tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve, htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma k'awꞈ pa leh htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ shiˉ awˬ kan hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ i ve pfuhˇ toˇ sheh toˇ chehˇ ve aꞈ tanˬ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve leh awˬ hk'aw leh kanˉ te chehˇ ve hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ maˇ k'oˆ, k'ai taˍ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ daꞈ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ leh yawˇ hui loˍ ve htaꞈ ga piˇ te piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve, maˍ ve sheˆ ve kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon loˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, haiˬ ve meuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na leh k'oˆ haˍ yaw haˍ ve bvuhˆ viˇ leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh, bon yehˬ lo laˬ maˇ gaˬ ve luˬ k'ai chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehˇ te taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui maˍ piˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ na laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ maˬ le le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, kawˆ ve, g'aˇ va ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a biˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ huˉ yeˬ k'ai tuˬ lehˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh g'uˇ suhˍ kanˉ te k'ai g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh teˇ geh chehˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ k'o, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ leh guiˇ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ taˍ ve, venˇ hk'aw lo liꞈ henˇ ve yaˇ pa taw g'a chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, kanˉ pa taw g'a chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ baˬ lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ kaꞈ, teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve yehˬ k'a yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo hkuiˬ chaw hkehˉ chaw g'a hpehꞈ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ka naˉ loˬ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ David leh na g'aˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve htaꞈ cuˇ leh, suhˉ ve teˇ hpaˍ vuiˬ tanˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ leh liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ ehˉ teˇ yehˬ kaꞈ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te peuˬ g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ bon naꞈ piˇ leh, hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh mvuhˇmiˬ kanˉ g'a te ve kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ ma choˬ kaˬ lo chehˇ leh yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve leh, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te jawˬ te shawˉ ve teˇ hpaˍ g'a te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ David leh na g'aˆ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo dawˇ law taˍ ve hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ biˇ la hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hoꞈ na lo chehˇ ve maˇ shawˉ laˆ teˇ g'aˇ kaꞈ tcuhˍ ve shaˉ tsuhˇ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ tsuhˇ naˬ awˬ nyi maˇ shiˍ naˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ leh te puiˉ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ miˇ maˇ shawˉ laˆ tcuhˍ chehˇ ve leh shaˉ tsuhˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a dawˬ ve, g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve htaꞈ pa taw haiˬ ve meuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ leh k'awꞈ chehˇ sha laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ chehˇ ve, yehˬ k'a teˇ maw awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ Uiˉ Yeˬ htehꞈ ponˬ laˬ ve 17 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ 41 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ NGO hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ ve pa taw, awˬ e geh maˇ g'a chehˇ kaꞈ teˇ vuiˇ lo g'a chehˇ htawˇ yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. 51 hk'awꞈ biˇ ve yaꞈ awˬ nyi htaˇ te leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, chehˇ g'a cawˬ sha cawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma dawˬ suhˉ suhˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ya puiˉ ve htaꞈ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nawˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ laˇ shiˍ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Yeˍ htehˇ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ suhˉ suhˉ ve co ha htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yawˇ nyi htaꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Kuˉ guˬ le Grade 2 htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve hk'e, juˇ juˬ le k'o KG htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve, yaˇ ehˉ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ to hu uiˍ piˇ ve, cuˇ yiˍ ca tcuh henˇ tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ chi awˬ meh maˇ hteuꞈ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ lonˉ chi ve kaꞈ oˇ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ leh, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve luˬ ve shonˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo, haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, maˇ hpehꞈ tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ te luˬ piˇ ve hk'e le, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ coˇ caˇ chehˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve leh cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ leh suhˉ jehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh suhˉ jehˬ laˇ ve hk'e, uˉ peunˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, awˬ haiˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ-oˆ. G'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ chehˇ ve, g'a hk'anˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve pa taw deˇ hkanˍ chehˇ ve, hkeu chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, dawˇ haˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ ve ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ leh, G'uiˬsha ve chaw kuˬ hk'anˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na nyi leh, G'uiˬsha kaˇ leh, ga piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ jaw ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le mvuhˇmiˬ yaˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a loˍ hpehꞈ chehˇ k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ geh ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh tawˍ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ tuˬ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve leh, ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ bon te laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh-a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 305 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 305 maˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve maˇ tu g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, mui taˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui 305, ngaˬ hui htawnˍ taˍ ve htaꞈ teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo hpawnˬ chiˇ mvuh-a veuˬ. Teˇ geh tuˬ sheˍ. awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nehˬ kanˉ g'awˇ paˍ hoˉ lonˉ htaꞈ bon hkawˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh, yuˬ e laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ bon yehˬ ve bon k'aw jaw lonˉ chi htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ awˬ lawn hto tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, kawˍ mvuh tiꞈ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ bon hkawˇ awˉ lawˉ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ yaˇ kuiˬ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ chehˇ taˍ law, a hpawehˇ choˆ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ, shaˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ law. Ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ ve kawꞈ yaˇ meuˇ chehˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ taˍ law, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ taˍ yawˇ yaˇ ve hk'aw lo yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh maˇ heˆ yuˬ shiˍ htaˇ, ngaˬ awˬ to ceˇ tuˬ nehˬ ve 2026, 10 hk'awꞈ taˍ leh laˬ tuˬ ve 2028 hk'awꞈ hk'a gaˬ, shehˆ hk'awꞈ ve tehˇ tanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ tuˬ nehˬ ve kanˉ g'awˇ paˍ hoˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yeunˇ tcuhˉ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kawˍ mvuh tiꞈ awˬ hoˉ naˬ leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, chiˇ aꞈ leh kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ tuˬ nehˬ shehˆ hk'awꞈ tehˇ tanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ ve kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ, kanˉ g'awˇ paˍ hoˉ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kanˉ awˬ lawn maˇ k'oˆ shiˍ htaˇ, nehˬ kanˉ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'oˆ leh bon hkawˇ a ciˉ yaw gaˇ ve yoˬ. Shi shehˆ hk'awꞈ tehˇ tanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ nehˬ siˉ ve chi awˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hpawˇ choˆ lonˉ awˬ hk'aw lo nehˬ lonˉ teˇ nehˬ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ pawˆ k'o teˇ ha leh ngaˇ hk'aˆ hk'e cawˬ ve nehˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nehˬ lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leuˆ teh leh uˉ peunˍ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheh k'ai piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ 23 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ maˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve 2028 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve nehˬ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ htaꞈ te leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˍ caˇ lo chehˇ ve shaˍ Giˇ duˬ htawˇ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ geh ngaˬ hui kanˉ g'awˇ paˍ teˇ, kanˉ g'awˇ paˍ nyiˇ, hpu mawˇ jeˬ awˬ hoˉ, peuˬ k'o ngaˬ hui htaˍ naˆ taˍ awˬ hkanˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ meh maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaˍ naˆ hiˉ maˬ hk'e cawˬ ve, peuˬ leh ngaˬ hui kawˍ mvuh tiꞈ nyiˇ maˬ hpawehˇ siˉ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ ceˇ tuˬ nehˬ chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Htaˍ naˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ htaˍ naˆ cawˬ ve, bon maˍ paˍ htaˍ naˆ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ htaˍ naˆ cawˬ ve, yaˇ miˇ htaˍ naˆ, yaˇ nehˬ htaˍ naˆ leh ngaˬ hui siˍ iˉ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaˍ naˆ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui chi hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh daꞈ ve Saˍmaˍriˆ saˍ htaˍ taˍ awˬ hkanˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, meuˇ hkanˍ nehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon taˍ awˬ hkanˍ teˇ hpaˍ te leh, chi ve geh teˇ geh ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo bawˬ daꞈ hpaw ve hk'aw lo bawˬ daꞈ oˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui nehˬ siˉ ve ve hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma hiˉ g'aˇ cawˬ ve, peuˬ k'o ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo awˬ e lonˉ tehꞈ k'oˆ leh ha pa hponˇ teˇ hkuˇ hk'e ga leh haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui nehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, chi piˇ kanˉ te paˍ 23 g'aˇ hk'e cawˬ leh ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ leh g'a ga sheh k'ai laˇ chehˇ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ k'o 23 g'aˇ nehˬ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nehˬ lonˉ chi htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Nehˬ awˬ hk'aw lo htaˍ naˆ teˇ hpaˍ laiˉ maˬ cawˬ ve hk'e htaˍ naˆ teˇ hpaˍ a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui htaˍ naˆ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'oˆ k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ g'a taˍ ve pa taw, ngaˬ kanˉ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve pa taw, peuˬ taˍ ve 2016 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ htaꞈ kanˉ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ te laˬ taˍ ve shaˍ laˇ soˇ ve awˬ co-e htaˇ, dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nehˬ chi htaꞈ 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ shaw hpoˆ leh nehˬ siˉ ve htaꞈ kanˉ hk'aˇ gu taꞈ gu te tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law kuiˬ te leh, 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း shawˍ leh kanˉ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to kanˉ g'awˇ paˍ hoˉ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, nehˬ hk'aw lo vaˇ hk'aw lo တည်ဆောက်ရေး teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Covid 19 maˇ k'oˆ, seˆ aˬ naˍ te ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ ve pa taw, kanˉ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ g'a k'oˆ taˉ. K'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ dawˇ nyi leh, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ gaˬ k'o, yawˇ teh taˉ laˇ ve စီမံကိန်း chi 10 hk'awꞈ biˇ ve law le. K'ai awˬ laˬ tuˬ ve November ha pa k'o 10 hk'awꞈ biˇ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ jehˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ jehˇ tuˬ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui nehˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'ai leh, kanˉ awˬ lawn chi ca hto toˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui 10 hk'awꞈ ve စီမံကိန်း chi te ve aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, dawˇ law kuiˬ lonˉ teˇ maˬ teh leh, awˬ diˍ peu teˇ maˬ shaw hpoˆ g'a ve awˬ hk'aw lo, naˍ baˬ teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ awˬ pon, hpu chi htaꞈ cuˇ leh yehˇ tuˬ dawˇ law kuiˬ teh leh te laˬ taˉ ve, te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ hpu tcuhˆ cawˬ maˇ la tuˬ dawˇ law ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui chi tuˬ nehˬ siˉ g'oˇ ve yehˬ miˬguiˬ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve kanˉ chi teˇ hpaˍ te leh te laˬ taˉ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ te htaˇ ga piˇ ve kanˉ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve le. Hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, peuˬ k'o ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hu tawˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ nyi leh ga piˇ tanˇ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ chi teˇ hpaˍ shaw hpoˆ leh, dawˇ law kuiˬ chi teˇ hpaˍ te leh yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu tanˇ g'a hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nehˬ ve dawˇ nawˇ shiˉ nyi December ha pa 21 shiˉ htaˇ shaw g'a ve hpu tanˇ chi ve chi ve hpu tcuhˆ hpu ma peuˬ awˬ hk'aw lo shaw keu leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui caˬ hk'a teˇ tsuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo te caˇ chehˇ ve le. Caˬ hk'a teˇ tsuhˆ ve teˇ hkoˇ, hpu tanˇ teˇ hkoˇ, nehˬ siˉ ve awˬ hk'aw feu laˇ leh teˇ hkoˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ chi hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ jiˬ chiˆ leh hpu tanˇ loꞈ la hk'aˇ chi teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e စီမံကိန်း kanˉ chi awˬ hk'aw lo tanˇ keu leh kanˉ chi te laˬ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nehˬ siˉ ve htaꞈ g'a ga chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kanˉ chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ hpawˇ lo hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la k'o ngaˬ hui စီမံကိန်း chi awˬ pon budget hk'a dehꞈ shawˍ te leh tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui hpu loꞈ la hk'aˇ chi hk'e awˬ hk'aˇ hpaw leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve စီမံကိန်း kanˉ chi awˬ pon ngaˬ hui haꞈ ve nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve hpu tanˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi htaˇ dawˇ nawˇ shiˉ nyi maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ loꞈ la ve caˇ laˇ maˇ mawˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi kanˉ te paˍ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh kaꞈ, ကော်မတီ hoˉ naˬ geh teˇ geh ceˇ cawˬ a bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ lawˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui caˇ laˇ kaꞈ shawˉ hpaˍ nyi October awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui hoˆ tuˬ ve pa taw, hpehꞈ g'a k'o ngaˬ hui စီမံကိန်း chi teˇ maˬ awˬ pon kaꞈ ကော်မတီ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw lo keu taˍ laˇ leh dawˇ taˍ ve hk'e le, awˬ ngaˇ chi shehˉ teˇ g'aˇ shehˉ hk'e g'a ga keu taˉ laˇ leh ngaˬ hui caˇ laˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Laˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui စီမံကိန်း shaw hpoˆ ve kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve November ha pa biˬ anˬ jeˬ daꞈ htaˇ gaˬ k'o, jehˇ taˉ kaꞈ jehˇ taˉ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve chi awˬ moˍ lonˉ jiˬ chiˆ ve awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui စီမံကိန်း kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu ve dawˇ nawˇ shiˉ nyi piˇ laˇ chehˇ ve geh teˇ geh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve budget awˬ hk'aw lo kaꞈ shawˍ tawˆ dawˇ nyi leh ngaˬ hui budget စီမံကိန်း kanˉ awˬ pon tanˇ laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ cuˇ caˇ leh ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ hoˆ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ te k'ai laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ laˇ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ hui nehˬ siˉ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve hk'e ngaˬ hui nehˬ siˉ ve shawˍ piˇ taˍ ve budget teˇ hpaˍ kehˉ kaꞈ awˬ leuˉ awˬ leuˉ keu laˇ tanˇ laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ aˬ. Hpu tanˇ ha pa hpfuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a htoꞈ yehˇ chehˇ ve pa taw, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ကော်မတီ hoˉ naˬ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ siˉ ve ve kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan, yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi nehˬ kanˉ awˬ lawn awˉ lawˉ te taw a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi awˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ dawˇ nawˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve ngaˬ hui caˇ oˇ lonˉ bvuhꞈ feu laˇ taˍ ve tawˇ shaˍ hkawˇ ngaˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'aw le. Loˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ, 2027 hk'awꞈ, 4000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma hiˉ g'aˇ cawˬ leh, shu mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ ca k'ai taˍ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ 4000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 4000 yaˇ hk'a peu-eˬ 102 g'aˇ, 103 g'aˇ henˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui EC ကော်မတီ lonˉ jeˬ chiˆ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ cawˇ yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve htaꞈ caˇ hpfuhˇ 15 shehnˉ leh cawˇ yehˬ ve cuˬ shiˍ hpfuhˇ 3 shehnˉ hk'a peu-eˬ 18 shehnˉ g'awˆ laˬ ve hk'aw lo cawˇ yehˬ htaꞈ hpaw laˬ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi shaw g'a ve hpu tanˇ htaꞈ yuˬ leh, haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ ve Liꞈ hpu henˇ gaˇ jaˇ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpu tanˇ shaw g'a ve htaꞈ cuˇ leh Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve yoˬ. Shaw g'a ve hpu tanˇ hk'a peu-eˬ 40 shehnˉ 97,500 leh 100 yuˬ g'a leh ga piˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yaꞈ nyi hk'e shaw g'a ve hpu tanˇ htaꞈ cuˇ leh Liꞈ hpu henˇ yaˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'a ga k'ai piˇ tuˬ ve hpu tanˇ hk'a peu-eˬ 54 shehnˉ cawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ feu laˇ sheˍ. 2030 hk'awꞈ htaˇ, 20 hk'awꞈ, 2020 hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh Liꞈ hpu cawˇ yehˬ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui miˬ yaꞈ shu shaˍ lonˉ bon lawˬ ve hk'e le hkuˇ suˉ tawꞈ aˉ awˬ kaˬ lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui bvuhˇ tawˍ ve teˇ htaiˍ lo te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ oˇ paˉ lo jiˆ k'ai g'a tuˬ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ chi te g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo သာသနာမြေ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ ve awˬ meh te leh ngaˬ hui shaˆ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ hk'a caweh maw la chehˇ peuˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ, chi teˇ hk'awꞈ gaˬ leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ tawˇ hpawˇ lo ngaˬ hui gaˬ la chehˇ peuˬ. Dawˇ nawˇ leh bon kaꞈ hk'a lehˬ lawˬ laˇ sheˍ. Oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu cawˇ yehˬ laˬ tuˬ ve 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o, ceˇ tuˬ nehˬ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi shuˍ kaˬ lo သာသနာ vaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti maˇ k'ai ve pa taw, oˇ kaˬ lo jiˆ tawˆ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'aˇ g'a hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh, bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo caˇ oˇ lonˉ shaˍ feu laˇ ve tawˇ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh maˇ k'oˆ, teˇ geh k'awꞈ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te hpanˍ laˇ ve awˬ g'awˬ taˍ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve htaꞈ te hpanˍ ve, mvuhˇ nyi leh ha pa htaꞈ te hpanˍ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve, daꞈ ve te tuˬ leh maˇ daꞈ ve te tuˬ ve leuˆ yuˬ tcuh ve, saˉ ceˬ behˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi shawˍ nyi ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ lonˉ nyi hk'aˇ cawˬ tawˆ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ve dawˇ nyi hk'aˇ shawˍ nyi hk'aˇ chi ngaˬ hui ve yawˬ hk'aˇ a ciˉ maˇ chuˬ daꞈ peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ moˍ dawˇ nyi ve shawˍ nyi hk'aˇ chi awˬ, ngaˬ hui shaˍ lonˉ naˍ taˍ kaꞈ maˇ mawˬ teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ mawˬ le, bon maˍ hkawˇ chi teˇ maˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ te hpanˍ taˉ leh, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ te hpanˍ taˉ peuˬ leh oˇ mui nyi taˍ ve k'oˆ ve dawˇ mawˇ dawˇ hk'aˇ, dawˇ nyi hk'aˇ shawˍ nyi hk'aˇ, chi ve teˇ moˍ tawˆ la ve ceˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ hui coˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve naˍ liꞈ lonˉ hk'a shuˍ yoˬ. Naˍ liꞈ chi teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, daꞈ miˇ shiˍ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ nyi leh, awˬ yanˇ cawˇ tuˬ suhˉ teh peuˬ k'o ngaˬ hui teh taˉ ve hk'a shuˍ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'ai chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ chi htaꞈ te hpanˍ peuˬ taˉ leh, ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ oˇ kaˬ lo ca mui nyi-a ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ, chi hk'e te shawˍ nyi ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve, chi ve dawˇ nyi hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui deism tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, bvuhꞈ taˍ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'a g'aw ve yoˬ. Dawˇ nyi shawˍ nyi hk'aˇ chi teˇ maˬ chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ ve yoˬ hk'aˇ a ciˉ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi leh te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ vuiˇ kuiˬ lo ca mui-a ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ te paˍ dawˇ nyi shawˍ nyi paˍ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve, oˇ ve aꞈ k'o ngaˬ hui design tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ meh tiˉ k'o maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ liꞈ teˇ tiˉ hpehꞈ pa taw maˇ piꞈ k'o, teˇ ceuˬ k'ai la le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpa la hpa htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ a ciˉ leuꞈ tawˆ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 ka naˉ 1 aꞈ taˍ g'a nyi chehˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ teꞈ chiˉ awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ leh gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ lehˬ Yoˇhanˬ liꞈ 1 ehˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Caˇ lehˬ Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 1 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mawˬ hpehꞈ ve leh mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'aw jaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ pon te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ luˬ taˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve le. Awˬ ka naˉ 11, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ leh kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a nyi kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ, design tehꞈ k'oˆ ve yoˬ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ hko uˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh to nuˇ to shaˆ leh ngaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ chaw yaˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ meh meh piˇ tcuh ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi yawˇ hk'aˇ yawˇ hpanˍ ceˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh teˇ geh pawˇ leh kanˉ te gaˇ ve, chaw yaˇ geh teˇ geh pawˇ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve hk'e teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve, bvuhꞈ laˇ taˍ ve Saˍmo-eˍlaˆ leuˆ yuˬ taˍ ve gawˇ seˍ lonˉ kaꞈ chi yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 6 leh 9 htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ti taˍ leh Aˍpawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Hk'e te leh, ti shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ uiˍ ve maˇ heˆ. Yeˬ la uiˍ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ uiˍ ve yoˬ. Ti shehˍ hpaˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ shehˍ hpaˇ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te taˍ ve hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ti mi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve. Liꞈ hpu taw chi awˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu ngaˬ shi, puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh, hk'a chiˇ aꞈ leh hk'a tanˇ hk'a luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh teˇ geh chiˇ aꞈ leh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi a shu yawˇ ve kanˉ te taˍ ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te g'a ve awˬ htaiˍ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te taˍ ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve Ciˇ tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ, KLBBS Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi cawˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a pu shaˍ laꞈ lonˉ yawˇ taꞈ chanˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha taˍ kawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha taˍ kawˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve, cawˇ yehˬ yaˇ hui chiˇ aꞈ leh henˇ jawˬ ve kanˉ yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ ve, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh hpu taˇ loˍ ve hpu teˇ hpaˍ ga piˇ ve, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ shaˍ ma hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, kawˍ mvuh tiˍ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh dawˇ hk'aˇ piˇ ve, ga piˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ aꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ te laˇ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawn chi htaꞈ cuˇ leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi daꞈ ve ceuˬ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la leh awˬ, yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 19 awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ tawn lo k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'ai k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ teˇ hpaˍ ceh k'ai k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi maˇ hkawˇ k'o aˬ meˆ piˇ laˇ chehˇ ve, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ lehˬ chi teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ nehˬ lehˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ ceh bon lawˬ g'a leh hpu taˇ shiˉ taˇ, taˇ g'a luˬ g'a-oˬ leh nawˬ hui ha lehˬ chehˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve ceh k'o, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ chi htaꞈ te biˇ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aw lo nawˬ hui maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ lehˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui bon moˍ kawˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ leh bon lawˬ g'a chehˇ leh taˇ luˬ g'a chehˇ leh ha lehˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ law kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o miˬguiˬ chi htaꞈ k'ai tuˬ ve maˇ ca zuhˆ g'a. Ngaˬ awˬ to kaꞈ Ciˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo teˇ ha hk'aˇ hpaˆ cawˬ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ ve 52 shiˉ cawˬ ve, teˇ shiˉ le le aˉ hk'aw maˇ chehˇ leh shinˉ nyi tawˆ-e kaꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'a zeh k'ai kaꞈ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ ca zuhˆ g'a. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi htaꞈ taˍ kawˍ shehˍ hpaˇ, taˍ hpehꞈ tawˆ la tcuh shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh teˇ geh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chi ve uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ geh kanˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui geh yawˇ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ kuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve ca te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ-e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve, kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ pon te ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu henˇ leh G'uiˬsha kanˉ te gaˇ jaˇ ve, ga maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ga piˇ ve, ga piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve cheuˬ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ga ga tuˬ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh tanˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve mvuhˇ ciˇ tuˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha taˍ kawˍ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve mvuhˇ ciˇ tuˬ nehˬ lonˉ nehˬ suhˉ ve chi htaꞈ kaꞈ, nehˬ teˇ nehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ pa taw, yaꞈ shu htaˇ Ngaˬ hui cawˇ lonˉ shaˍ laˇ ve hk'e Liꞈ hpu henˇ yaˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ chi hk'awꞈ g'a ga piˇ k'ai leh, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ga piˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kanˉ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve hpu teˇ hpaˍ loˍ maˇ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh hk'a dehꞈ kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu tanˇ tanˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi te ve geh te-a veuˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ teˇ bon lawˬ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ shiˉ ve awˬ pon bon lawˬ laˇ ve geh teˇ geh mvuhˇ chiˇ tuˬ nehˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ pon kaꞈ teˇ geh bon lawˬ piˇ-a veuˬ. Hpu tanˇ tanˇ piˇ ve htaꞈ teˇ geh te-a veuˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'a ga te ve kanˉ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve awˬ htaiˍ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te chawˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, ngaˬ hui မြို့နယ် Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ, maˇ bawˬ, maˇ hk'awꞈ, taˇ leh tcuh, taˇ mehˆ tcuh, taˇ sho tcuh. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ g'a te tuˬ ca leh te-oˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 15. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon k'aw jaw g'a sheh k'ai laˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh, shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, leuˉ leh nehˬ kanˉ g'aw paˍ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Eˇlaˍzaˍ bon hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkawˉ yehˬ k'a laˇ ve nyi moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˉ htehˆ k'a laˇ ve shaˍ saiˉ loˍ leh awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo hkehˉ chaw gaˬ la ve le. Hkehˉ chaw gaˬ la ve k'o, g'uˇ suhˍ mui a ve a ciˉ meˆ sehˆ a laˇ le. G'uˇ suhˍ mui a ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ a pawehˇ cawˇ ve kaˇ g'awˬ paˍ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve Shaˍlonˉ naˍ taˍ yawˇ hui ve yehˬ k'a yawˇ ve shehˍ ma le. Hk'e k'o nawˇ ve awˬ hk'e yawˇ ve awˬ pa awˬ e pa liˇ lo te leh laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o g'a mawˬ daꞈ ve Shaˍlonˉ leh yehˬ k'a yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ ve geh teˇ geh, chaw paˉ hpawˇ lo g'uˇ suhˍ leh nyi htaˇ teˇ htehˇ mui a ve htaꞈ ceˇ miˆ sehˆ laˇ gaˇ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ yanˇ mawˬ chehˇ shiˉ loꞈ te lo chehˇ taˍ ve a pu oˇ yaˇ paˍ liˇ ceˇ teˇ shiˍ awˬ pa e htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ liꞈ hawˉ shaiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ mawˬ chaweh nehˬ taˍ onˬ hkanˍ kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve miˇ taˇ suhˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ neˇ Saˍ laꞈ lonˉ uˉ yaˇ suhˉ ve yehˬ shehˍ ma le. ဒီကနေ့ ကျွန်မတို့ နောင်ဖန်လဦးနှစ်ချင်း အသင်းတော်ရဲ့ ဝတ်မှာ အတူတကွ ပါဝင်လာကြတဲ့ အမ ဒေါ်မူမူစိုးနဲ့ မိခင်ကြီး မိသားစုကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ မိသားစုနဲ့ ဆက်ဆံတဲ့ ဒီအောက်မေ့ဖွယ်ဝတ်ကို လာတဲ့အခါမှာ ယခုလိုပဲ တွေ့ဆုံရခြင်းအတွက်လည်း လှိုက်လှဲစွာ ကြိုဆိုခြင်းနဲ့အတူ ကျေးဇူးအထူးပဲ တင်ရှိတဲ့အကြောင်းလည်း ဖော်ပြလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်လို့ Ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ chaw kaˬ lo ceh peuˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ teˇ poˬ htaꞈ k'aˇ veuˬ. Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 310 maˬ. Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 310 maˬ ha lehˬ hkawˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ awˬ pfuhꞈ shehˆ pfuhꞈ cawˬ ve law. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ iˉ laˬ zaˍ geh teˇ geh awˬ shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ htaˇ, shehˆ pawˆ aˬ miˍ pa k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ a k'a tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 310 hk'a peu teˇ geh tuˬ sheˍ. ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီး စကြဝဠာတစ်ခုလုံးကို ဖန်ဆင်းပိုင်သာ အုပ်စိုးကောင်းကြီးပေးလျက်ရှိတော်မူထသော သုံးပါးတစ်ဆူတည်း ဖြစ်တော်မူသော အဖ ခမည်းထံတော်ပါးမှ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်၊ သားတော် သခင်ယေရှုခရစ်တော်ထံတော်ပါးမှ ရရှိသော ပြည့်ဝသော ကယ်တင်ခြင်းဆုကျေးဇူးပေါင်းနှင့် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်ထံတော်ပါးမှ လာသော လူသားတို့ ကြံစည်၍ မမြင်နိုင်သော ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ခွင့်လွှတ်ခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ပျော်ရွှင်ခြင်း၊ ချမ်းသာခြင်း ဆုကျေးဇူးအဖြာဖြာတို့သည် ဒီကနေ့ ဝတ်ပြုစုဝေးမှာ လာရောက်ကြကုန်သော ကိုယ်တော်ရှင် ဖဘုရားခင် သားသမီးကြီးငယ် ယောက်စီတိုင်းပေါ်သို့ ယခုချိန်မှစ၍ ကာလအစဉ်အမြဲ အသစ်တစ်ဖန် ပြန်လည်သက်ရောက် တည်ရှိတည်နေပါစေသော။ အာမင်။ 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 G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ. Ngaˬ htaꞈ hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ shehˍ k'ai, suh ve a g'uiˬ